Yn bore da, croeso cynnes i roedfa bore yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm ar Iesu'n llawn. Mae fi yn glad feddi dim ac ynta yn rhoddi popeth i. Mae dyna sy'n wir bore yma i ni, bod Crist yn gallu rhoi pob peth sydd angen arno ni. Yn dymuno bydde Duw yn bendithio ni felly yn yr arglwydd Iesu Grist y bore yma. Croeso, os chi'n weld ar-lein hefyd, os chi'n ffili bod gyda ni. A ni'n diolch i Emyr am arwen ni heddi eto ac yn dymuno bendith Duw arno fe yn yr oedfa bore yma. Mae Meirion yn maes teg heddi, felly'n cofio amdano fe. Cofiwch bod paned ar o'r oedfa ac yn ysgol Sul wedyn i'r plant ag yr oedolion. Paned y sgwrs bore di Mercher yn hun nia ac yna bore coffi fan hyn, bore di Gwener gan bod y tymor ysgol wedi algychwyn. Sebi ar gyfer di Sadwrn nesaf, ond hwnna'n mynd i gael ei ohirio tan y mis nesaf, y 7fed o Fehefin. Felly cofiwch am hynny. Castiad y mis, cyfle olau roi yn ystod y mis ar gyfer gwaith union, y coleg diwynyddol. Ac yna, os dyw ei mynd, bydd Emyr yn arwen i y pnawn yma am 5. A Sul nesaf, Sul cynta'r mis, bydd Gwydion yn arwen yn y bore, a bydd yna gymyn, ac yna bydd Meirion yn arwen yr oedfa gyda'r prynhawn. Dyna'r coeddiadau, dyn ni droi a gofyn am fendith Duw ar yn hoedfa ni. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n gallu tystio bore yma, bod ti'n darparu o hyd at ein hangen ni. Gadwyd wrth ni ddod at y ti bore yma, ni'n ymwybodol bod yn hangen ni yn fawr. Ond ni'n diolch i ti bod ni'n dod at Dduw sydd yn fwy. Bod ni'n dod at waredwr sydd gyda pob awdurdod yn y nefoedd a'r ddeiar. Un sydd a'i air yn awdurdodol ac sydd yn gweithio ei awdurdod bob amser mwyn daioni. O Dduw, ni'n dod felly yn ymwybodol bod ni'n bobl anghennus, ond yn diolch bod ni'n gallu bod yn bobl disgwylgar oherwydd gwaith a pherson yr arglwydd Iesu Grist drosto ni. Ac ni'n dod felly yn ei enw fi, gan weddio bore yma bydde dy air di yn dod ato ni gyda awdurdod. Bydde ni'n derbyn dy air di fel dy air awdurdodol di. Ie, bydde ni'n ymwybodol wrth adael y deilad hwn bore yma bod ni wedi cyfarfod a'n Duw ni. Duw mawr, Duw tragwyddol, y Duw byw. Duw a thad yn harglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n dod at y ti yn ei enw fi. Amen. Amen. Diolch i Rodri. Wel, ges i bach o sioc wythnos diwetha. Nos Sul diwetha, nes i gyhoeddi, ond i ddim wedi bwriadu gwneud, ond yn yr bregaeth, os oedd unrhyw'n heb gael o'i pasg i ddod i weld fi ar y diwedd. A chyma be, oedd yna stampede. Mae'n fel, Drian ac aelodau'r eglwys. Felly, es i yn ystod wythnos i'r siop, mae gen i 22 Cadburys, yn ymwneud rai bach i nhw. Felly, os wnaethoch chi ddim derbyn o'i pasg, dewch i weld fi ar y diwedd, a fe gallai roi un i chi. Nawr, i fod yn onest, oedd yr siocled yn reduced. Okay? A reswm pam, wrth gwrs, yw achos yn ôl y siopau, mae pasg drosodd. Mae pasg ar ben. Chwan, o'n i symud ymlaen, fi'n siŵr beth pethau nadolig yn y siop cyn bo hir, ond nid i ni. Nid i ni. Mae'r pasg yn dal yn rhywbeth i ni'n dathlu. Mae'r arglwydd Iesu dal i fod yn fyw. Mae'r bedd yn dal i fod yn wag. A felly ni'n mynd i addoli trwy canu'r Crist at gyfodedig. Rhif 21 yng Nghrym 2. Llawryfon rowch ar ben yr oen ar orsedd nef. Ni chan angylaidd nefol gor i neb, ond iddo ef.
Fe wnaed can i'r hwn fi farw yn dy le. Ond trwy dragwyddoldeb nid oes gwell ar ddeiar nac yn y ne. Na ni sefyll i ganu. Droi bore yma at yr Efengyl yn ôl Marc. A ni dal yn y benod gyntaf. Dwi'n mynd i ddechrau darllen yn adnod 21. A na i ddarllen ymlaen i ddiwedd y benod. Ond blant, i ni mynd i fod yn canolbwyntio ar adnod 21 i 28. Fi eisiau chi jyst i treol gwrando a canolbwyntio'n arbennig nawr be sy'n digwydd yn yr adran gyntaf yma, okay? Be sy'n digwydd, ac trio meddwl os yna air, os yna gair sydd yn neidio allan, gair pwysig sydd yn eich taro chi yn yr adran gyntaf yna. Okay, nawn ni ddarllen gair Duw. Deithant i Gapernaum, ac yna ar y Saboth aeth Iesu i mewn i'r synagog a dechrau dysgu. Yr oedd y bobl yn synnu at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu, oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un ag awdurdod ganddo, ac nid fel yr ysgrifenyddion.
Yn ei synagog, yr oedd dyn ag ysbryd aflan ynddo. Gweiddodd hwnnw gan ddweud, beth sydd a fyny di a ni, Iesu o Nazareth? Oed ti wedi dod i'n dyfetha ni? Mi o'n pwy wyt ti, sanct Duw. Ceryddodd Iesu ef ar geiriau, taw, dos allan ohono. A chan ei ysgytian a rhoi blwydd uchel aeth yr ysbryd aflan allan ohono. Syfrdanwyd pawb nes troi a holi ei gilydd, beth yw hyn? Dyma ddysgeidiaeth newydd ac iddi awdurdod. Mae hwn yn gorchymyn hyd yn oed yr ysbrydion aflan, a hwythau'n ufuddhau iddo. Ac aeth y sôn amdano ar led ar unwaith trwy holl gymdogaeth Galilea. Ac yna wedi dod allan o'r synagog eithant i dŷ Seimon ac Andreas gyda Iago ac Ioan. Ac roedd mam yng nghyfraith Seimon yn gorwedd yn wael dan dwymyn. Dywedasant wrtho amdani'n ddioed, aeth yntai ati a gafael yn ei llaw a'i chodi. Gadawodd y dwymyn hi a dechreuodd hithau weini arnynt. Gyda'r nos a'r hael wedi machlyd, roeddent yn dwyn ato yr holl gleifion, a rhai oedd wedi ei meddiannu gan gythreiliaid. Ac roedd yr holl dref wedi ymgynnull wrth y drws. Iachawdd ef lawer oedd yn glaf dan amrywiol ab iechydon, a bwriodd allan lawer o gythreiliaid, ac ni adawai i'r cythreiliaid ddweud gair, oherwydd ei bod yn ei adnabod. Bore tranoeth yn gynnar iawn cododd ef ac aeth allan. Aeth ymaith i le unig, ac yno yr oedd yn gweddio. Aeth Seimon a'i gymdeithion i chwilio amdano, ac wedi dod o hyd iddo, dywedasant wrtho, mae pawb yn dygeisio di. Dywedodd yntai wrthynt, awn ymlaen i'r trefi nesaf, i mi gael pregethu yno hefyd, oherwydd i hynny y deithym allan. Ac fe aeth drwy holl Galilea gan pregethu yn ei synagogau hwy a bwrw allan gythreiliaid. Daeth dyn gwahanglwyfus ato, ac erfyn arno ar ei luniau a dweud, os mynnu gellu fy nglanhau. A chan dostyrio estynodd ef ei law, a chyffwrdd ag ef, a dweud wrtho, yr wyf yn mynnu, glanhau'r di. A mydawodd y gwahanglwyf ag ef ar unwaith, a glanhawyd ef. Ac wedi ei rybuddion llym, gyrrodd Iesu ef ymaith ar ei union a dweud wrtho, gwylia na ddwedi ddim wrth neb. Ond dos a dangos dy hun yr offeiriad, ac offryma dros dy lanhad yr hyn a orchmynodd Moses yn dystiolaeth gyhoeddus. Ond aeth yntai allan a dechrau roi'r hanes i gyd ar goedd a'i deini ar led, fel na allai Iesu mwyach fynd i mewn yn agored i unrhyw dref. Roedd yn aros y tu allan mewn lleoedd unig. Ac eto roedd pobl yn dod ato o bob cyfeiriad. Amen. Diolch i Dduw. Amen. Ydy'r plant eisiau dod ymlaen? Dewch chi gael stori. Reit, bore da. So, nathon ni ofyn, os ydych chi'n gallu gwrando yn arbennig ar darllenydd y bore yma. Nathon chi glywed am rai o'r digwyddiadau oedd yn digwydd. Beth oedd yn digwydd yn y stori? Oedd ddim yn newydd darllen. Ti'n gofyn? Ie. Yeah. Oedd e wedi gwella mam yng nghyfraith Seimon, ti'n iawn?
oedd Iesu wedi mynd a iechau mam yng nghyfraith Simon. Dweud, da iawn. Adferchog. Gyda hwnna eich di gwrando, di clywed un o'r pethau eraill oedd yn digwydd yn y stori? Do, nath o anfon ysbryd drwg allan. Do, lle oedd o pam nath o wneud hynna? Chi sylwi lle oedd o pam nath o wneud hynna? Nath o wneud y sawl gwaith yn y darn yna, ond yn y tro cyntaf, oedd e yn y synagog. Ie, beth fel teml lle oedden nhw'n mynd i ddysgu am Dduw. Ac oedd Iesu, tra oedd o'n wneud hynna, oedd o'n siarad am Dduw. Okay? Iawn, so oedd hwnna, a wedyn nath o fynd mlaen, a nath o wneud lot mwy o hynna, nath o iechau mwy o bobl, oedd lot o bobl yn dod at Iesu, ac oedd o'n siarad mwy mewn synagogau, ac oedd e'n cael gwared o mwy o ysbrydion drwg, ac oedd o eisiau mynd i lot o drefi gwahanol i siarad am y newyddion da gynddo fo. Nawr, cwestiwn arall, nath chi sylwi ar, yn y dan cyntaf, yn y dan adnodau cyntaf yna, ar air oedd yn sefyll allan, oedd yn sort of disgrifio Iesu ar beth oedd e'n neud. Rwy'n sylwi ar y gair? Clywch chi, mae'n dechrau gyda a. A oedd o dwywaith yn y darlleniad. So felly byddwch chi'n sylwi. A. Na? Rwy'n? Na, os ydy rhywun yn yr gynulleidfa eisiau helpu? Be? Dwi'n meddwl bod ti'n newid dweud, beth oedd e? Adnod. O, adnod. Do, nath ni ddechrau lot o adnodau. O, hwnna'n hyn ges da. Rwy'n arall yn gwybod beth oedd rhywun arall yn canolbwyntio? Awdurdod. Okay? A dwi'n meddwl mae dyna be fydd Emyr yn pregethu ar heddiw yma. Awdurdod. Nawr, beth yw awdurdod? Chi'n gwybod beth yw awdurdod? Mae'n air anodd. Chi'n gallu trio disgrifio fo? Lle Merched Blwyddyn 4? Na? Chi'n gallu disgrifio awdurdod. So, awdurdod, mae gennych chi pŵer dros rhywbeth, neu'r hawl i ddweud rhywbeth a bod o'r peth yna yn digwydd. Okay? A ni yn mynd i ddysgu ti'n bach am hyn. Okay, helpu chi ddeall amdan beth awdurdod te. Dros y Pasg, ni wedi bod yn gwylio chydig bach o ffilms am Cathod Mawr, yn do. Yeah? Pa ffilms dyn ni wedi bod yn gwylio am Cathod Mawr? Mufasa, ag beth arall? Oedden ni watched The Lion King hefyd o cyn hefyd. So ni wedi gweld lot o ffilms am llewod yn ddiweddar. Ac o'n i'n meddwl, bys ni'n meddwl am llewod, jyst am mil bach i helpu chi ddeall beth mae awdurdod yn golygu. Okay? Nawr, dwi eisiau chi edrych ar y fideo yma. Gefyn ni'n siŵr bod sŵn fi fyny. Okay, beth ydych chi'n meddwl pan ydych chi'n weld y fideo yna? Beth ydych gair ydych chi'n meddwl am? Doniol, unrhyw beth arall? Cute. Ddim siwr? O, maen nhw yn cute ydyn nhw. Edrych yn nhw. Ie, gofyn nhw'n gwneud sŵn bach. Miaw, really cute fan yna, ydyn nhw. Okay, iawn. Edrychwch am hwn o'n te. Gweld os ydych chi'n defnyddio'r un geiriau i ddisgrifio hwn. Yn ei ddod. Ydych chi'n gweld? Okay, ydych chi'n defnyddio cute ar gyfer hwnna? Furious. Nawr, oedd y llew yna, pam oedd e'n rhio, beth oedd yr anifeiliaid eraill yn neud? Oedd yn rhoi nôl, ond beth oedd yr anifeiliaid eraill yn neud? Gwrando arno fo, ynde? Felly mae'n... Ac yn edrych arno fo fel yna. Wow, mae'n neud sŵn mawr. Roedd gan y llew yna awdurdod. Pam oedd e'n neud sŵn, oedd pobl yn gwrando arno fo. Achos fe sy'n bwerus, yr llew yw brenin y jungle, maen nhw'n dweud. Ac oedd gen fo hawl i bobl wrando arno fo. Okay? So dyna beth mae awdurdod yn golygu. Nawr, ydych chi'n gallu meddwl te, so nôl i pobl fan, yn eich bywyd chi, pwy sydd efo awdurdod? Yn y byd, pwy sydd efo awdurdod? Pwy sydd efo'r hawl i ni wrando ar nhw? A sydd efo'r pŵer i ddweud pethau a bod yn digwydd? Brenin, yn ddarchog. Llywodraeth, ie. Beth am yn agosach i adra?
BMT chi, pwy sydd efo'r awdurdod? Mam a dad, ie. Beth am yn yr ysgol, pwy sydd efo awdurdod? Nathon ni, ie. Beth os oes, beth o gwmpas y strydoedd a bethau fel yna. Felly bod chi'n gweld pobl yn Caerdydd weithiau. Gwisgo het a gwisgo siwt weithiau. Heddlu, ie. Mae gen nhw awdurdod yn does. Ac yn y byd, yn anffodus, dy'r byd ddim yn berffaith na. Ac yn ni'n gweld yn y Beibl, wnaeth ymlaen, ni'n mynd i edrych am Iesu efo awdurdod. Mae Iesu gyda awdurdod perffaith. Mae Duw yn rhoi jobs i bobl yn y byd, a mae gen nhw awdurdod. A weithiau maen nhw'n neud o'n dda, weithiau maen nhw ddim yn neud o'n dda. Okay? Weithiau mae pobl yn gallu, yn hawdd iawn, mae'n gallu defnyddio pŵer, a bod eisiau defnyddio pŵer am y pethau anghywir. Ond yn y darn yma heddiw yma, oedden ni'n edrych ar Iesu yn dangos i awdurdod e. Oedd e'n siarad, ydych chi'n gwybod beth oedd pobl yn dweud, jyst fel y llew yna, pan oedd Iesu'n siarad, oedden nhw'n mynd, o? A mae hwn yn wahanol, mae hwn efo awdurdod, oedden nhw'n gallu gweld y gwahaniaeth rhwng falle'r cathod bach oedd yn siarad y blaen, a nawr y llew o brenin mawr yn siarad, oedden nhw'n gallu gweld, waw, mae hwn efo awdurdod. A wedyn, oedd o'n mynd ag yn ei gwirthiau, ac ydych chi'n gallu meddwl am beth eraill oedd e'n dangos bod ganddo fo awdurdod. Felly ddim yn y stori yna, storis eraill am Iesu yn dangos ei awdurdod ei bŵer e. Chi'n gallu meddwl? Taweddi'r storm oedd ganddo fo awdurdod dros y tywydd. Beth arall? Cerdded ar dŵr, oedd yn gallu neud pethau sydd byddwn ni ddim yn gallu neud. Nawr, sut bod gen efo'r awdurdod yma? Pam bod Iesu efo'r awdurdod yma dros popeth? Beth yw e? Mae e'n ddew. A mae'n deud yn y Beibl, trwy Iesu Grist nath popeth cael ei greu. So wrth gwrs, pan mae e'n dweud rhywbeth, mae ganddo fo hawl i hynna ddigwydd, a mae ganddo fo hawl i ni wrando arno fo, a mae ganddo fo y pŵer i wneud beth mae e'n dweud mae e'n mynd i wneud. A ni'n mynd i ddysgu mwy am hynna yn y bregaeth heddiw yma. Ond un peth arall, eisiau chi gofio rwan y gwrando, ni'n gallu gweld awdurdod Iesu yn y Beibl, ond mae Iesu eisiau i ni hefyd gwrando ar yr awdurdod yna. A dyna'r dewis sy gyda ni. Ni'n gallu gweld, llew mawr, brenin, Iesu yn wych, yn hollol wahanol am y gen efo awdurdod, ond ydyn ni yn dewis gwrando ar be mae e'n dweud. Ac yn dewis gwneud Iesu Grist yn frenin ar ein bywyd ni, neu ydyn ni ddim. A mae hwnna'n ddewis i mae pob un ohono ni'n gorfod wneud. So newyddion nawr, wedyn gewch chi ddynio. O Dduw, diolch i ti bod ti wedi rhoi Iesu i ni, a bod ti yn frenin dros popeth, a bod gen ti'r awdurdod perffaith yna. Helpa i ni i wneud ti'n brenin ar ein bywyd ni, ac a byddwn ni'n gwrando ar dy awdurdod di. Yn enw Iesu Grist. Amen. Reit, ganwn ni eto rhi dau yn yr atodiad arglwydd tyrd a llefara di. A mae'r ail bennych yn dweud hyn wrthyn ni, arglwydd disg beth yw i fyddhau. Gostyngeidrwydd gwir a pharchedig ofn. Chwilia ni, ein meddyliau cudd yng ngoleuni pyr dy sancteiddrwydd. O cryfhau'n ffydd nes y gwelon ni faint dy gariad gwyw ath awdurdod di. Llwydda nawr dy eiriau nerthol di nes y trechar gwir anghrydyniaeth. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd.
ni weddio. Na ni droi at ddiw. O arglwydd ein Duw i ni'n diolch y bore yma bod ni yn dod at un sydd yn llawn awdurdod. Creawdwr nefoedd a deiar. Yr un sydd yn cynnal pob peth trwy dy air. Arglwydd, mae pob peth sydd gennym ni yn dod oddi wrth y ti. Arglwydd ein bywyd ni, ein doniau ni, arglwydd yr bwyd a'r dillad, a'r cartrefi, a'r teuluoedd, a'r holl bethau eraill hynny ni'n mwynhau. Arglwydd, mae gen ti awdurdod dros y cwbl. Ti yw brenhinoedd. Arglwydd arglwyddi. Da ni wedi dod yma bore yma mwyn clywed gair y brenin. Dy air awdurdodol di. Ac arglwydd, i ni'n gofyn felly am help i weld ac i gydnabod dy awdurdod di y bore yma. Arglwydd, ni'n cyffesu ein arfer ni yw i roi'n hunan yn gyntaf a pwysleisio ein awdurdod ni. Ond arglwydd, y bore yma ni eisiau plygu glin. Ni eisiau gweddio deled dy deyrnas. Gwneler dy ewyllus. Ar y ddeiar fel yn ef. Arglwydd, i ni eisiau fod ewyllus di yn cael ei wneud a'i fwynhau. Arglwydd, i ni eisiau gweld y byd yma sydd dan ormes pechod yn dod yn rhydd ac yn mwynhau'r rhyddid plant Duw. Arglwydd, ni'n gofyn felly arna si i weithio yn ein calonau ni a gweithio yn y byd yma. I droi calonau at y si dy hun, os gweli di fod yn dda. Dad, i ni'n teimlo ni'n gwybod arglwydd, fydda'r byd yma yn le cymaint gwell, cymaint brafiach. Pe bai pobl yn cydnabod awdurdodi ac yn byw mewn i ddiddod i ti. Da, ni'n gwybod bod hynny'n wir amdano ni. Ni eisiau i fyddhau yn well i ti. Ni eisiau bod ein bywydau ni yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Ni eisiau dy blesio di arglwydd. Oherwydd dyma'r peth gorau i ni. Arglwydd, maddau ni bod ni yn aml yn gwrando ar pob math o leisiau eraill. Llais ni'n hun a lleisiau'r byd yma. Ac yn ei fyddhau iddyn nhw yn hytrach na dilyn y llwybr wyt ti wedi osod o'n blaenau ni. Arglwydd, maddau ni am hyn. A helpa ni nawr bore yma wrth i ni feddwl am yr hanes i ni'n wedi ddarllen, wrth i ni feddwl am awdurdod yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, gad i bob un ohono ni allu dod ac ymostwng ger ei fron ni. Dad, ni di canu'n barod bod ni eisiau iddo fe gael ei goroni. Bod ni eisiau'r arglwydd Iesu i gael ei weld a'i brofi fel brenin. Arglwydd, gad i hynny fod yn wir yma. Gad i hynny fod yn wir yn ein bywyd ni. Fori. Ac yn yr wythnos i ddod, gad i hynny fod yn wir trwy'n byd ni. Arglwydd. Os gweli ti fod yn dda. Dad, i ni yn ymwybodol bod y siopau a'n cymdeithas ni yn barod wedi symud ymlaen o'r Pasg.
Ac arglwydd, ni'n gweddio felly am dy help di fel eglwys i barhau i lynu wrth y neges yma. Arglwydd cadwa ni rhag fod yn bobl sydd yn pacio y pasgi ffwrdd nawr am flwyddyn arall. Cadwa ni fel eglwys o hyd yn barod i gyhoeddi'r newyddion da yma. Fod y bedd yn wag a fod Crist yn fyw. Bod na faddeuant i'w gael a bod na fywyd newydd i'w brofi ynddo fe. Arglwydd helpa ni i fyw yng ngoleuni hynny os gwelid i fod yn dda. Dad, ni'n gofyn am darweiniad i ni fel eglwys. Wrth i ni ddechrau'r tymor newydd. Ni'n gofyn arna ti'n llenwi ni ath ysbryd glân i roi pob doethineb i ni. Yn yr hyn rwy ti am i ni wneud. Yn gweddio ni di'n gwarchod ni rhag ymosodiadau a dylanwad Satan. Ni'n gweddio wneud i roi dewrder a hyder i ni wrth i ni wneud y waith di. Arglwydd ni eisiau gweddio dros ein plant ni a'n pobl ifanc ni wrth iddyn nhw ddychwelyd i'r ysgol ac dad, ni'n gweddio bydd y pasg a'r gwylio wedi bod yn fendith i bob un. Dad, ni'n gwybod fod yr ysgol yn gallu bod yn le anodd ac yn gallu bod yn awyrgylch ddigon tywyll ar y ddegau a ni'n gweddio dros ein plant ni a'n pobl ifanc ni a bydde di'n agos atyn nhw a bydde nhw'n gwybod os y'n nhw yn blant i ti arglwydd bod nhw wastad yn dy gwmni di, bod ti gyda nhw yn ei gwarchod nhw ac yn ei helpu nhw ym mhob sefyllfa. Gwna nhw a gwna ni yn halen ac yn oleuni yn y byd. Os gwelid i fod yn dda. Dad, helpa ni nawr yn y munudau nesaf yma. Helpa ni i rando, helpa ni ganolbwyntio, helpa ni i addoli. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto cyn bod ni'n troi at air Duw. Rhif 35. Yngrymal 2. Mawr yw yr arglwydd a theilwng o fawl. Yn ninas y Duw byw y brenin yw, llawenydd yr holl byd. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu.
trowch gyda fi i'r adran a ddarllenon ni Marc pennod 1 ac adnodau 21 i 28 a wrth gwrs ni dal yn gynnar iawn yn y llyfr yma. A fi'n gwybod bod e'n anodd, ond mi eisiau ni drio o wythnos i wythnos roi ein hunan yn sgidie'r darllenwyr cyntaf, esgus mewn ffordd bod ni ddim di darllen y pethau yma o'r blaen. Beth yw'r cwestiynau bys ni'n holi, os oedd hynny'n wir? Chi'n gofio wnaethon ni gyrraedd yr uchafbwynt yna yn adnod 15, geiriau Iesu, mae'r amser wedi ei gyflawni, mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos, edif ar hewch a chredwch yr efengyl. Mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos, mae'r brenin wedi cyrraedd. Wel, y cwestiwn naturiol yw, be nesa? A sut mae hwn yn mynd i edrych? A fel wedes i'r blaen, mewn ffordd, dyna yw pwynt gweddill y llyfr. Ond yn arbennig yn yr adrannau a'r penodau cyntaf yma, mae'n cael ei bwysleisio i ni. Be mae'r deyrnas yma'n edrych fel? Be mae'r brenin yma fel? Be mae'n mynd i wneud? Ni wedi gweld yn galw dilynwyr, ond yn mynd yn galw'r pysgotwyr yma ar ei ole, ac yn mynd i'w gwneud nhw nawr yn bysgotwyr dynion. Mae'r brenin efo'i dilynwyr cyntaf. Be nesa te? Be nesa? Wel, y ffocws i dynnu yn yr adran bore yma yw ar awdurdod y brenin. Okay? The authority of the king. Pa fath o awdurdod sydd gan y brenin yma? Nawr, i lawer o bobl yn ein cymdeithas, a falle bod e'n wir i chi, mae'r gair yma awdurdod bron a bod yn air brwnt, yn air rheg. Ni ddim yn hoffi siarad am awdurdod. Rai blynyddoedd yn ôl, oedd yna lot o sôn am ôl-foderniaeth. Chi'n cofio clywed amdano fe postmodernism, wel, sdim amser i drafod hynny nawr. Sdim gymaint o sôn o bobl di gweld nawr y gwendidau, mae di mynd allan o ffasiwn, ond un peth sydd i aros, un peth sydd i glynu yn ein cymdeithas, yw'r feirniadaeth yma, neu'r amheuon yma ynglyn ag awdurdod. Chymod, mae pobl yn gofyn, wel, pam ddylsyn ni wrando arna ti? Pwy wyt ti i ddweud hynny? Pam ddylse ti cael y gair ola? Ni wedi cael digon, chi'n cofio'r dyfyniad enwog yna, ni wedi cael digon o expert. Hynny yw, pam bod eisiau fi wrando arna ti, bydde fe'n llawer gwell i fi wrando arno fi fy hun. Ac os ni'n onest, mae rhywbeth yn yr syniad yna sydd siŵr o fod yn apelio ato ni gyd. Pam? Achos ni'n bechaduriad. A ni'n hoffi roi yn hunan gynta. Ni eisiau bod yn frenhinoedd ar ein bywyd bach ni. Dyna'r broblem sylfaenol sydd gennym ni, medda'r Beibl. Ni eisiau bod yn awdurdod arno ni ein hunan. Nawr, mae angen bod yn wyliadwrus o awdurdod, wrth gwrs. Y beirniadaeth yn aml iawn yw bod awdurdod jyst yn ffordd i hawlio pŵer a gormesu eraill. A mae'n berygl o hynny, ni'n gweld hynny yn y byd o hyd ac o hyd, pobl yn trial cymryd awdurdod mwyn roi pobl eraill lawr. Ond be fi eisiau ni weld y bore yma yw bod Iesu yn dod, mae'r brenin yn dod, a mae'n dod fel un ag awdurdod ganddo fe. A mae hynny yn beth bendigedig. Mae'r ffaith bod gan Iesu awdurdod, mae'r ffaith bod Iesu yn un ddylsyn ni ymostwng i'w awdurdod, mae hynny'n beth i roi diolch amdano, yn beth i'w fwynhau. Fe ddylsyn ni fod y bore yma yn llawen, yn plygu'n gliniau gerbron y brenin Iesu, yr un sydd ag awdurdod ganddo. Lle'r pwynt cyntaf fi eisiau ni nodi yw hyn, awdurdod amlwg yr arglwydd Iesu Grist. Okay? Awdurdod
amlwg yr arglwydd Iesu. Mae Iesu, ni'n clywed i galw ei ddisgyblion cyntaf fe, a maen nhw'n i ddilyn ac maen nhw'n dod yn adnod 21 i Gapernaim, ac ar y saboth a aeth ef i mewn i'r synagog a dechrau dysgu. Ni'n gweld y patrwm yma yn gyson, mae Iesu mynd i rwle, ac un o'r pethau cyntaf mae'n aml eisiau gwneud yw dysgu. Mae'n dysgu, mae'n pregethu, mae'n hyfforddi, mae'n pwyntio pobl i'r cyfeiriad cywir, ac yna yn gwneud gwirthiau. Yna mae'n profi ei awdurdod, yn profi ei hun trwy arwyddion nerthol. A dyna sy'n digwydd fan hyn. A dyma'r tro cyntaf wrth gwrs mewn ffordd ni wedi gweld ymateb pobl i Iesu. Ynddo fe? Mae'r disgyblion wedi dod ar ei ole do. Ond beth am fan hyn? Wel, beth sy'n sefyll mas fan hyn yw fod awdurdod Iesu yn hollol amlwg. Ynddo di? Adnod 22. Roedd y bobl yn synnu at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu, oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un ag awdurdod ganddo. Be oedd y peth cyntaf yn taro'r bobl yma wrth wrando ar Iesu'n pregethu? Mae rhywbeth gwahanol fan hyn. Mae awdurdod gan hwn. Nawr, fe ddylsa hynny ddim bod yn sioc i ni, achos ni wedi bod yn darllen trwy dechrau yr Efengil yn dod. Ni wedi clywed mae Iesu yw mab Duw. Ni wedi clywed llais y tad yn dweud wrtho fe, ti yw fy mab yr annwylyd, yno ti yr wyf yn ymhyfrydu. Dyma mab Duw. Dyma'r un wrth greu'r bydysawd trwy ei air. Wrth gwrs bod ganddo fe awdurdod. Wrth gwrs dylsyn ni dal i sylwi'r hyn mae fe yn ei ddweud. Ni'n gwybod hyn, ond i'r gwrandawyr cyntaf, mae'n y sioc yn does. Pwy yw hwn? Iesu o Nazareth. Pwy yw hwn? Mab y sair, wedi troi yn rhywbeth o rabi. A mae ganddo fe awdurdod. Nawr, be mae hynny'n golygu yn union fan hyn? Wel, yn y lle cyntaf, mae'n golygu fod Iesu'n gwybod am beth mae'n siarad. Okay? Os ni'n dweud fod rhywun yn awdurdod ar bwnc, be ni'n golygu yw bod ganddyn nhw arbenigedd, mae ganddyn nhw ddealltwriaeth o rhyw bwnc. Felly, os o'ch chi'n gofyn i fi, reit, i siarad y bore yma, i sefyll am yn hyn, ac i roi darlith i chi ar fathemateg, bydde fe ddim yn cymryd hir iawn i chi sylweddoli bod gen i ddim awdurdod. Bod dim hawl dy fi, bod fi ddim yn gwybod am beth o'n i yn siarad. Mae Iesu fan hyn, mae'r ysgrythyr, yr Hen Testament i cael ei ddarllen yn y synagog, a mae yn sefyll ac mae'n dechrau esbonio'r pethau yma, a mae'n glir fod e'n deall am be mae'n siarad. Ond mae'n rhywbeth fwy fan hyn yn does. Achos sylwch, mae'r bobl yn synnu at yr hyn roedd yn ei ddysgu, oherwydd roedd yn ei dysgu fel un ag awdurdod ganddo, ac nid fel yr ysgrifenyddion. Chymod, oedd yr ysgrifenyddion yn gwybod ei stwff mewn ffordd, ond nhw'n arbenigwyr ar llythyren y gyfraith. Oedd ganddyn nhw wybodaeth o'r Hen Testament, ond mae'n hollol amlwg bod rhywbeth yn wahanol am Iesu, fod ganddo fe awdurdod. Mae'n deall nid jyst llythyren y gyfraith, ond ysbryd y gyfraith. Mae'n siarad am bethau mae yn brofiadol ohonyn nhw. Mae ganddo fe hawl i siarad ar y pethau hyn. Mae bach fel os ydych chi rhywun, chi'n gallu dychmygu rhywun, a maen nhw'n arbenigwr ar ryw wlad arbennig. Okay? Maen nhw'n gwybod popeth am y wlad yna, am ei hanes hi, a'i diwylliant hi, a phopeth byddwch chi eisiau gwybod am y wlad, ond dyn nhw erioed i bod yna. Neu mae ydych chi rhyw arbenigwr ar fwydydd
ac ar gynhwysion a'r cemegion sydd yn mynd mewn i fwydydd gwahanol, ond dyn nhw erioed i blasu y bwyd penodol yna. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Mae yna wahaniaeth o awdurdod ac o brofiad. Mae gan Iesu awdurdod amlwg. Wel, pam bod y bobl yma yn y synagog? Wel, o'n nhw yna achos bod nhw'n ceisio Duw. O'n nhw eisiau perthynas gyda Duw, o'n nhw'n gweld bod nhw wedi cael eu creu ar lun a delw Duw, wedi cael eu creu i adnabod Duw, a dyna o'n nhw'n chwilio amdano, dyna sydd angen arno ni y bore yma. Ac wrth i Iesu ei dysgu nhw am bethau ysbrydol, mae'n hollol amlwg fod ganddo fe awdurdod. Mae hwn yn rhywun sydd yn gwybod am be mae'n siarad. Mae hwn yn rhywun dylsyn ni rando arno. Mae hwn yn rhywun sydd yn gallu cynnig atebion. Mae hwn wir di cyffwrdd fi bore yma. Chymod, taswn ni'n gofyn i chi, beth sy'n gwneud pregethwr da? Right? Byddwch yn garedig. Byswn ni'n hoffi gwybod yr atebion i hynny, yn i allwch chi roi tips i fi ar y diwedd, gret, fi'n wastad yn barod am constructive criticism, mae hwnna'n beth da. Ond chymod, taswch chi yn gofyn i bobl, be chi'n hoffi mewn pregethwr? Be sy'n gwneud pregethwr da? Y math o atebion mae pobl yn rhoi, fel arfer, bydde, wel, maen nhw'n gorfod siarad yn glir. Okay, mae hwnna'n help, ydy. Mae angen bod nhw'n paratoi a bod yna strwythyr, rhywbeth chi'n gallu dilyn a pwyntiau i'w dilyn, falle hyd yn oed defnyddio sgrin neu rhywbeth fel yna, defnyddio darluniau, dalweddau i ddal eich sylw chi, bod nhw ddim yn rhy hir efallai. Mae'r holl bethau yna, ond chwa be, Iesu Grist oedd y pregethwr gorau fi oedd erioed. Ond yw dim cymhariaeth, hands down. Fe yw'r pregethwr gorau fi oedd erioed. A beth yw'r peth oedd yn syni pobl amdano fe? Beth yw'r peth oedd yn sefyll mas amdano fe? Bod e'n dysgu fel un ag awdurdod ganddo. Bod e'n siarad am bethau real. A fod hwn yn rhywun bydde fe'n dda, yn bwysig, i dal i sylw iddo fe. Chi'n gweld, dyw pregethu ddim i fod diddanwch. Nid entertainment yw hyn, nid stand-up comedy yw hyn, nid perfformiad neu sioe. Nid mynd i hwyl yw'r peth fan hyn. Be mae dysgu fod i wneud yw cyflwyno awdurdod gair Duw. Yna'r pwynt, ynddo fe? Chwa, Iesu ei hun yw gair Duw. Fe yw'r gair a ddaeth yn gnawd. Iesu ei hun yw awdur yr ysgrythyr, a felly mae e'n gallu siarad fel un ag awdurdod. Bore yma wrth i ni ddod o dan sŵn gair Duw, i ni'n clywed llais yr arglwydd Iesu Grist, yr awdurdod amlwg yma. Mae rhywbeth gwahanol fan hyn. Nawr, sut mae Iesu'n defnyddio yr awdurdod yma? Wel, dyma'n ail bwynt ni'r bore yma. Sef awdurdod graslon yr arglwydd Iesu Grist. Awdurdod graslon yr arglwydd Iesu Grist. Wrth iddo ddysgu, mae'r bobl yn synnu. Chi'n cael yr argraff o leia fod yna rhyw randawiad, falle bod yna rhyw dawelwch. Wel, heblaw am pan maen nhw'n sibrw, lle mae di cael y doethineb yma, a'r awdurdod yma. Ond yna, mae yna disruption. Adnod 23, yn ei synagog, roedd dyn ag ysbryd aflan ynddo. Gweiddodd hwnnw gan ddweud, beth sydd â fyny di â ni, Iesu o Nazareth? A wyt ti wedi dod i'n dyfetha ni? Mi o'n pwy wyt ti, sanct Duw. Mae yna wrthwynebiad yn codi yn syth yn does. Nawr, beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Wel, ysbryd aflan, neu gair arall ni'n defnyddio yw cythrail, cythreiliaid.
Ysbryd aflan yw yr angylion hynny nath wrthryfela yn erbyn Duw. Ni wedi meddwl ychydig am hyn yn do ar nos Sul. Ni wedi bod yn meddwl am y frwydr ysbrydol rhwng da a drwg, rhwng Duw a'i dilynwyr ac yna Satan, yr ysbryd aflan pennaf, a'i dilynwyr A mae gan y dyn yma ysbryd aflan ynddo. Mae fel petai'r dyn yma dan meddiant, neu falle'n well dan ddylanwad yr pŵer ysbrydol drygionus yma. Mae'n beth brawychus. Nawr, falle bod y werth i fi just nodi ar y pwynt yma, mae'r sefyllfa yma yn rhywbeth sy'n cael ei ddisgrifio yn gyson iawn yn yr Efengylau. Ni'n clywed sawl gwaith amdano fe just yn y bennod cyntaf o lyfr Marc, a'r Efengylau eraill, ond ddim lot yng ngweddill y Beibl. A'r awgrym felly, dylse fe ddim bod yn sioc, yr awgrym yw, wrth i Iesu ddod, wrth i'r Meseia gyrraedd, a mae teyrnas Dduw yn dod yn agos, ar yr un pryd mae Satan a'i ddilynwyr yn taflu popeth yn erbyn yr ardal yma a'r bobl yma. Okay? Wrth i ddylanwad awdurdod Iesu ddod yn agos, mae Satan yn trial dangos ei awdurdod Okay? A felly dyw e ddim yn rhywbeth sy'n ymddangos yn gyson yng ngweddill yr ysgrythyr, dyw e ddim yn rhywbeth dylsyn ni ddisgwyl i weld yn gyson. Mewn un ystyr, dyw e ddim yn rhywbeth dylsyn ni fod yn poeni yn ormodol amdano fe. Mae werth hefyd nodi, dyw e ddim yn glir sut yn union mae hwn yn digwydd i berson. Byddwn ni'n dadle fod yna awgrym o leia fod person sydd dan feddiant neu dylanwad ysbryd aflan, mae hynny'n digwydd yn rhannol wrth i'r person gofyn am hynny, neu gwahodd hynny. Hynny yw fod person yn agor i bywyd nhw lan i ddylanwad drwg. Maen nhw'n ymroi i bechod. Maen nhw'n ymroi i bethau tywyll. Mae rai pobl wrth gwrs hyd yn oed yn chwarae o gwmpas gyda'r pethau yma. Pethau'r occult ac yn y blaen. A mae'n y rybydd i ni. Okay? Mae'n y rybydd i beidio chwarae gwmpas dyn nhw. Ond dim eisiau ni fod chwaith yn byw yn bywyd mewn rhyw ofn parhaol. A wnawn ni weld pam mewn moment. Nawr, beth sy'n sefyll mas fan hyn wrth gwrs yw fod yr ysbryd aflan yma yn creu twrw. Mae'n gwrthwynebu, dwi'n methu diodde clywed Iesu yn dysgu gyda'r fath awdurdod. Mae'n gweiddi allan ac yn dweud yr pethau yna ac yn enwi Iesu. Yn enwi Iesu cyn fod e'n barod i hynny i ddigwydd. Felly, beth sydd dyn ni fan hyn nawr yw brwydr, ynddo fe? Brwydr ysbrydol, brwydr rhwng dwy awdurdod. Mae dych chi'r ysbryd aflan, brwnt, drygionus, hyll. Ac yna mae dych chi Iesu o Nazareth, sanct Duw. Yr un sanctaidd. Pwy sy'n mynd i ennill yn y frwydr yma? Pa awdurdod sydd yn mynd i drechu fan hyn? Adnod 25, cyrryddodd Iesu efo'r geiriau taw, a dos allan ohono. A chan ei ysgytian a rhoi bloedd uchelaeth yr ysbryd aflan allan ohono. Yn yw stym cymhariaeth os dyw e ddim yn frwydr mewn un ystyr achos yn syth. Mae'n amlwg fod awdurdod Crist yn fwy. Gyda gair, mae jyst yn gweud taw, just shush, bydd dawel. Am yr ysbryd pwerus yma yn gorfod ffoi. Ni'n mynd i weld awdurdod Iesu, mae'n amlygu hun yn yr Efengyl yma, ni'n mynd i weld yn iachau pobl, ni'n mynd i weld yn gwneud gwirthiau ymwyd natur. Ni'n mynd i weld efo awdurdod i faddau pechodau.
Ond fan hyn yn syth, beth i ni'n gweld ohono fe yw fod ganddo fe awdurdod dros bethau ysbrydol, dros bwerau drygionus. Mae eisiau ni fod yn wyliadwrus a peidio chwarae o gwmpas gyda'r pethau yma, ond sdim angen i ni eu hofni nhw, achos mae Iesu ac awdurdod dros y pethau hyn. A beth felly sy'n cael ei ddangos i ni fan hyn yw fod awdurdod Crist, yr awdurdod amlwg yma, mae'n awdurdod graslon. Pam fod e wedi dod? Pam fod e yn y synagog y diwrnod yna? Wel, ei ddysgu, ond hefyd i ryddhau. Mae wedi dod i ddysgu y bobl yna ac i'n dysgu ni y gwirionedd sydd yn ein gosod ni yn rydd, ond mae'n dangos hynny mewn ffordd amlwg iawn fan hyn trwy osod y dyn triennus yma yn rydd o'r ysbryd aflan. Wel, y reality yw, i ni gyd y bore yma, os nag ych chi'n Gristion, chi dan gaethiwed pechod. Na'r ffordd i ni gyd yn cael ein geni. Ni gyd dan ddylanwad Satan yn naturiol. I ni gyd yn naturiol yn perthyn i deyrnas y diafol a'r tywyllwch. Yr unig un sy'n gallu'n ryddhau ni. Yr un sydd ag allweddau marwolaeth ar bedd. Yr un sydd wedi trechu trwy ei farwolaeth ar y groes a trwy ei atgyfodiad yw Iesu Grist, mab Duw. Mae ganddo fe awdurdod graslon, chi'n gweld. Mae'n di dod i'r byd yma, nid i'n sathru ni dan draed, nid i gymryd mantais ohono ni, nid i lordio hi drosto ni. Nes ymlaen yn Efengyl Marc, mae Iesu ei hun yn dweud fod e wedi dod nid i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei fywyd yn brydwerth dros lawer. Dyna pam mae di dod. Mae di dod i ei roi ei fywyd i lawr. Mae di dod yr un yma sydd yn frenin brenhinoedd, arglwydd ar glwyddi, yr un sydd ag awdurdod, mae pawb yn gweld, a mae'r ysbryd aflan yma, dim dewis o fe, mae'n gorfod ffoi o flaen awdurdod Crist, a sut mae Iesu'n defnyddio ei awdurdod? Ond mae'n dod er mwyn gosod ni'n rhydd. Mae eisiau'n ryddhau ni o pwer a dylanwad yr un drwg. Mae eisiau'n gosod ni'n rhydd i fyw bywyd, bywyd yn ei gyflawnder, bywyd dan awdurdod Duw, bywyd o efuddod i Dduw, y bywyd gorau posib. A mae hyn yn arwain at gwestiwn yn dydy felly, beth yw'n ymateb ni i awdurdod Iesu? A fan hyn ni'n dod i'n pwynt ola, sef awdurdod syfrdanol yr arglwydd Iesu Grist. Awdurdod syfrdanol. Drychwch eto ar ymateb y bobl, adnod 27. Syfrdanwyd pawb, nes troi a holi ei gilydd, beth yw hyn? Dyma ddysgeidiaeth newydd ac iddi awdurdod. Mae hwn yn gorchymyn hyd yn oed yr ysbrydion aflan a hwythau'n i fyddhau iddo. Ac aeth y sôn amdano ar led ar unwaith trwy holl gymdogaeth Galilea. Mae rai oedd yn y synagog y diwrnod hwnnw, maen nhw wedi synhwyro trwy eiriau Iesu fod ganddo fe awdurdod. Maen nhw nawr wedi gweld prawf o hynny. Hynny yw ddim jyst geiriau, ond grym. Gras. Maen nhw'n cael eu syfrdanu. Maen nhw'n rhyfeddu. Beth amdano ni? Falle bore yma wrth i chi glywed gair Duw yn cael ei ddarllen.
ac yn cael ei esbonio. Falle bod yna rhywbeth yno chi sydd yn gwybod, mae yna rhywbeth fan hyn. Falle bod chi wedi bod yn gwrthwynebu ac yn gwrthod gair Duw, ond chi yn gwybod yn eich calon, mae yna rhywbeth special fan hyn. Mae rhywbeth gwahanol fan hyn. Nid jyst syniadau dynol yw'r rhain, ond mae yna awdurdod fan hyn. A falle wrth i chi glywed yr hanes yma am Iesu'n ryddhau y dyn. Falle bod rhywbeth yno chi yn gwybod, dyma sydd angen arno fi. Falle bod chi ddim dan feddiant, ysbryd aflan, ond chi'n gwybod am ddylanwad pechod yn eich bywyd chi, chi'n gwybod am euogrwydd pechod, chi'n gwybod am y camgymeriadau chi wedi gwneud ac yn parhau i'w gwneud, a chi'n teimlo weithiau tywyllwch y peth a drygioni y peth yn pwyso arno chi, a falle bod chi wedi bod yn chwilio ac yn holi pwy sy'n gallu gosod fi drwydd. Mae yna un fan hyn. Mae yna un fan hyn sydd yn gallu ein helpu ni. Mae ganddo fe'r awdurdod a'r gallu i wneud yr hyn sydd ei angen arno ni. Nes i glywed stori unwaith. Oedd rai ohonyn ni ddoi ar cwrs cymorth cyntaf. Ac os chi'n neud cymorth cyntaf, be chi eisiau rhywun sydd yn gwybod ei stwff, gobeithio bod ni'n gwybod bach yn fwy o'n stwff nawr, ond rhywun hefyd sydd yn hyderus i wneud y peth sydd angen. Nawr, glywed i'r stori yma. 2016, mis Mai, cartre hen bobl yn Cincinnati, Ohio. Mae'n amser bwyd. Mae'r hen wraig yma, o'r enw Patty Gill Rees, mae'n dechrau tagu ar ei burger. Really tagu. Mae'r bwyd yn stuck yn ei llwnc i. Dwi methu cael e mas. A wrth gwrs, os nag yw i'n cael cymorth, mae'n mynd i farw. Nawr, beth i chi fod i wneud pan mae rhywun yn tagu? Wel, beth o'n nhw arfer galw, sa'n credu bod nhw'n iwsio'r term gymaint, nath e ddim defnyddio fe ddoe, yr Heimlich maneuver. Ynddo fe? Lle chi'n rhoi rhyw bawd a fel hyn, a chi mynd tu ôl y person ac yn trio gwthio lan fel bod y peth yn dod allan. Nawr, yn eistedd drws nesaf i Patty, oedd dyn 96 oed. A dyma fe'n neidio ar ei drad yn syth yn gweld beth oedd yn digwydd, a dyma fe'n mynd tu ôl iddi ac yn rhoi breichiau rownd ti ac yn perfformio yr Heimlich maneuver. Ac fi'n credu ar ôl rhyw 2 ymgais, dyma'r burger yn cael ei dasgu allan o'i cheg hi. Chymod beth oedd enw'r dyn? Dr. Heimlich. Dr. Heimlich. Oedd e wedi dyfeisio yr Heimlich maneuver 40 mlynedd ynghynt. Oedd e wedi bod o gwmpas yn dysgu pobl ac yn dangos iddyn nhw, dyma'r ffordd gorau i helpu rhywun yn tagu. Ond nawr oedd fe, nid jyst yr theori, oedd fe'r gallu i ddefnyddio fe ar gyfer rhywun oedd mewn angen. Mae gan yr arglwydd Iesu Grist awdurdod syfrdanol. Awdurdod sydd yn heiddi ein sylw ni a'n ufuddod ni. Chod, y bore yma, y gwir yw bod gennym ni ddewis ar shwd i ni'n ymateb. O dim dewis gan yr ysbryd aflan, mae Iesu'n dweud gair wrtho fi a mae'n gorfod gwrando, ond mae dewis gennym ni. Mae Iesu yn ei awdurdod amlwg, graslon, syfrdanol, mae'n ein gwahodd ni. Mae'n ein gorchymyn ni. Mae'n dweud, edif ar hewch, credwch ar Efengil, trowch o'ch pechod, rwch eich ffydd yn o fi, dilynwch fi, ond mae'r gorchymyn yna yn wahoddiad. Dwi ddim yn gorfodi, dwi ddim eisiau ni fel rhywbeth o robots yn erbyn ein ewyllus ni. Siwr ych chi'n mynd i ymateb?
Gallwch chi ymateb bore yma fel rhywun sy'n gyrru lawr yr hewl a maen nhw'n gweld yr arwydd am y speed limit a maen nhw'n anwybyddu'r peth. Ac yna'n cyrraedd adre, chydig wedyn i weld bod yna ganlyniadau. Mae yna ddirwy, mae yna gos. Dyw'r gwahoddiad yma ddim yn mynd i bara am byth. Ni ddim yn gwybod pryd, ond un dydd mae'r arglwydd Iesu mynd i ddychwelyd yn ei ogoniant gyda'i angylion sanctaidd a bydd ei awdurdod yn cael ei weld a'i gydnabod gan bawb. Yn y dydd hwnnw bydd neb yn gallu gwrthsefyll neu anwybyddu ei awdurdod e. Fe yw'r un sydd â phob awdurdod yn y nefoedd ac ar y ddeiar a than y ddeiar. Fe yw'r un sydd ag enw goruwch pob enw. Ac un dydd bydd pob glin yn plygu iddo fe. Bydd pob tafod yn cyffesu. Mae Iesu Grist yw'r arglwydd. Yn y dydd ola yna, fydd dim dewis gyda chi. Ond ein braint ni. Mae'n beth hyfryd. Mae'n beth bendigedig i gael ymostwng i'w awdurdod bore yma. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganwn ni, wrth i ni orffen, rhif 112. 112 yn y llyfr yma. Nid a i mofyn heiddiant beth, na nerth, na ffafor neb, na'i hedd, ond hwnnw yn unig gwyd fy llwch yn fyw i'r lan o'r bedd. Mae'n eistedd ar dde heilawr tad ar orsedd fawr yn ef. Mae'r cyfan sydd mewn bod dan ei awdurdod ef. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân i fod gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.